Halo guys, welcome back lagi di channel gua Putra KNG. Dan seperti biasa di video kali ini gua akan ngasih tahu problem naro relay di sini. Kelihatan nggak guys? Sini. Sini. Problemnya itu kalau nggak dibungkus plastik itu dia akan mengembun seperti ini guys. Ini kalau tidak ada sikring atau fuse di yang dekat aki, masang sikring lagi bisa langsung lari ke aki ini konsleting. Jadi kalau ada konslet di ada konslet di relay atau di kabel gitu, jadi putusnya di fuse atau sikring. Dan kalau bisa ampernya itu jangan lebih besar dari ini ya. Ini kan 12 volt 40 ampere ya. Kalau bisa jangan lebih dari 40 ampere ya, 10 lah, 10 ampere aja. Oke. Dan berisik banget ya yang punya motor ini. Siapa yang punya motor? Wah, Allah. Dan kalau bisa si relay ya, relaynya itu dibolongin sedikit guys ya, dibolongin seperti ini supaya penguapan di dalam relay itu bisa keluar. Jadi kayak sirkulasi udara, gitu deh, nggak usah gede-gede ya. Ngebolonginnya sih gampang, bisa pakai pisau, ujung pisau kan agak tajam tuh ya, pakai pisau juga bisa, jadi nggak mesti pakai bor, jadi gampang aja. Dan kalau bisa udah dibeginiin, nggak dipasang, nggak dibungkus plastik juga nggak apa-apa sih sebenarnya. Dia itu jadi nguap di dalam relay. Nah, si air uapnya itu mengendap terus mengendap, jadi banyak airnya deh. Kalau dikasih lubang begini kan jadi airnya netes, sirkulasi udaranya jalan. Dan kalau panas sih ini yang nggak panas. Dan ini relay bisa di mana aja, cuman kalau buat Jupiter MX King itu enaknya posisinya di sini nih. Nah, enaknya posisinya di sini, jadi kalau ada apa-apa itu gampang kita buat ngebenerinnya ya, buat bongkar pasangnya, daripada ditaruh di tempat tersembunyi gitu. Itu malah susah ntar bongkar banyak bongkar bodi, bongkar sayap. Jadi mending di sini aja tuh, cukup simple kan guys. Ini kita langsung aja pasang ya guys, pasang kembali. Ini posisinya satu megang kamera, satu megang baut, jadi agak susah. Nah, gini aja nih. Ya jangan lupa ya, yang nomor 30 itu buat yang langsung ke aki. Nomor 8685 itu yaitu kabel klakson asli. Dan yang nomor 87 itu, ini 87 ya, yang ini nih, kelihatan kan guys. Nah, 87 itu buat ke klakson bensonya atau klakson sejenis lainnya. Dan jangan sampai terbalik, biasanya kalau terbalik itu tidak akan jalan, emang jalan tidak nyala guys. Oke guys, kita pasang aja guys. Ini kabel aki nih ya. Posisinya nih kelihatan nggak? Semerawut ya. Ini kabel aki, yang ke aki nih supply, ini kabel klakson asli nih, kabel klakson asli. Dan ini buat yang ke klakson, udah dibungkus ya. Oke, kita pasang dulu guys. Aduh, bisa dipercepat nggak sih ini masang ininya? Nggak bisa dipercepat apa ini? Oke, kayak gini aja lah, supaya ngunci dulu.
kita udah kunci baru tinggal pergi. Nah, kayak kelihatan. Ini alatnya cukup kunci 10 aja ya, jadi gampang buat kencenginnya, nggak perlu banyak kunci dan tidak perlu banyak kunci-kunci juga. Apa pinter? Oke, kita pasang dulu nih. Kira-kira sudah terpasang. Kita biarin dulu. Nah, ini seperti ini guys. Tampak dari depan seperti ini jadinya, dan tampak dari depan seperti ini. Kayak kelihatan kan? Dan kita siapkan kuncinya ini dia kuncinya. Mana ya? Nah, 10 12 10. Iya, kita pakai yang 10, kita kencengin dari sini. Ya, cukup simpel kan? Iya dong, ngapain susah-susah. Sekira udah kencang, oke, kita taruh di bawah. Kita pasangkan lagi ini. Pasang lagi ininya, kabel. Awas, hati-hati kabelnya, kabel supply ke nomor 30, jangan lupa. Kabel ada yang kabel dari klakson asli ke nomor 8685. Wait, ini nggak masalah guys ya, mau terbalik juga aman, terbalik juga aman. Kita cek dulu, kita kencang. Dan jangan lupa klakson, kabel klaksonnya nih harusnya sih pakai solasi bakar ya, jadi ini berhubung irit biaya jadi pakai solasi hitam yang biasa. Kita masuk aja begini. Oke, udah termasuk. Oke guys, itu sedikit info dari gua, semoga bermanfaat ya guys. Thank you udah nonton video gua. See you, bye bye.